Samanna je seddi makuttu-kuttu ni makka i limanna. Iye naddoa je napalenna bawang meni limanna ko poppanna. Biasa ki mita to makkoro marillo doa apa? Iyana rillo doa je. Samanna je. Depa nakka i limanna de mettona na yakin. Nasaba magai. Iya naddoa te napalenna bawang limanna ko poppanna. De je nasala, Pak. Cuma iyaro itellae paddoangeng madeceng, Pak. Mesti yappitengeng tongeng batewe marellau. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على نور الأنوار وعلى سر الأسرار وعلى مفتاح باب اليسار، سيدنا وحبيبنا وأسوتنا سيدنا محمد المختار وآله الأخيار وأصحابه الأطهار. أما بعد، sininna tomatoa malebbiku nennia silessureng malebbiku, Bapak dan Ibu, jamaah pengajian subuh yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, silappa ada kaminang sitinaja yaddampe-rampiang ilalenna iya subuh mabbarakkae. Lao ri ale malebbi'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Puang iyewe simata mawerengngi mupi siagai eganna pappenyameng. Pappenyameng adisi-disingeng kurumai pappenyameng asagenangeng. Lebbi-lebbi pa pappenyameng teppe enrengnge tau e ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ilalenna iye wettue, natopada engka sipakengkei watakkaleta, patunru'i ati mapaccitta, simata melo kasiwiangiwi araja sewwanna nennia araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Mamagi-magi pappideceng enrengnge pakkasiwiang iya engkae pura ipapole. Mamagi-magi engkai natarima lempu Puang Allah Ta'ala. Gangkanna weddikki napattama ri lalenna saisanna umma'na, iya weddingngi lolongeng asalamakeng ri lino, lebbi-lebbi pa asalamakeng ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, salawat dan taslim kita curahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siddie Nabi, iye de'e nengka namangingngi tau linoe rampe-rampe pappidecenna. Siddie suro, iye purai ipukengka ri Puang Allah Ta'ala mancaji jello madeceng, sarekkuammengngi ero idi tolinoe naengka akkacoreng manessata, sarekkuammengngi ero idi tolinoe Manessai bateta makkacio, nasaba magai, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Majeppunna siengkangngi tu pappojie ri Nabitta nennia ri Puang Allah Ta'ala. Kenapa Bapak dan Ibu jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah, Anda cinta kepada Allah, mestinya Anda pun seperti itu kepada Baginda Rasul. Napekkoi bateta paddibolai pappoji madecengnge ri ale malebbi'na Nabitta, maka de'gaga sangadinna melo'i yakkacueri sininna ampe-ampe kedona enrengnge sipa-sipa malebbi'na. Makanya, jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah, maladdeki parellu syukur, Pak. Nasaba magai, engkana mua dua tellu rupa tau melo pakengke ciddie agaga makke'epai. Bagaimana kebiasaan-kebiasaan baik di masa Nabi masih kita lestarikan sampai hari ini? Apa itu? Yero Nabitta pasibawa sahaba'e napoji sipulung-pulungngi bicara agamana Puang Allah Ta'ala. Iyanatu saba'na, saya teringat Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Engka ciddi sahaba'na Nabitta itellae Abu Hurairah. Iyaro pangulutta Abu Hurairah, Pak, siare-are ettana engka lelena Nabitta ri pammasena Puangnge. Melo'i mite makkeda iyero umma'na Nabitta engka mupiga makanja assiorenna ri Nabitta ri tujunna pangkaukeng malebbi'e. Apakah sahabat-sahabat yang ditinggalkan oleh Nabi itu masih melestarikan siagae eganna gau-gau madeceng iya engkae najama Nabitta tempona tuo? Walhasil, iyaro pangulutta Abu Hurairah, Pak, jokkai ri masigi'e iya biasae nonroi Nabitta mabbere paddissengeng agama. Alangkah terkejutnya. Lettu'i pangulutta Abu Hurairah koro masigi'e, Pak. Ternyata nasappuru arona na pangulutta Abu Hurairah nasaba magai. Makuranni to pukengkai anu iya engkae napubiasangeng Nabitta. Kenapa, Pak? Masjid jadi sepi, masigi'e, Pak, masino-sino. Apalagi pendidikan agama yang ada di dalam masjid saat itu sudah jauh dari apa yang pernah ditinggalkan oleh Nabi. Gangkanna, iyaro pangulutta Abu Hurairah, Pak, nitana okko masigi'e makurang tau, magi nengka mapperri-perri sale masigi'e, Pak, nalao tengngana pasae. Nasaba nisseng makkeda onronna sipulu-pulu to egae, pasti engka ko pasae. Maka berangkatlah Abu Hurairah, Pak, ke pasar. Lettu'i tengngana pasae, Puang. Mattengnga-tengngai pangulutta Abu Hurairah nappa gora pampang. Gora ladde'i pangulutta Abu Hurairah ke tengngana pasae. Sarekkuammengngi mappakainge'i ri pappasae. Aga napau? Makkedai pangulutta Abu Hurairah, "Eh, magi je mutili monro ko tu tudang-tudang? Magi de mapperri-perri lo masigi'na Nabitta? Okko masigi'na Nabitta makkokkoe, Pak, ibage-bage manenni naseng sininna manana Nabitta. Sininna mana'na Nabitta engka ibage okko masigi." Maka orang-orang yang ada di pasar saat itu, Pak, takkajenna. Maji nengka mana mele ibage natitu monro pole okkoi. Nasaba iyaro pangulutta Abu Hurairah adalah orang yang dijamin kapasitas kejujurannya. Makkedai pappasae, "Dettopa je nengka naseng wite masala-sala adanna. Maga naseng ko to mapperri-perri." Nasalai balu-balu e, Pak. Nasalai balu-balu e, gangkanna mapperri-perri maneng lo masigi. Magi, Pak, nasaba engka je mana mi bage. Ini biasa tu ko engka mana mi bage, Pak, weh. Masija tauwe. Nasaba tau lino, Pak. Napahang makkeda, "Iye ko mana je tette saro tu iruntu." Apalagi iya manana Nabitta. Qaddarallah, Pak. Mapperri-perri manenni kasi pappasa sale balu-balu. Nasale maneng, Pak. Lettu'i okko masigi'e, namoje ciddia tokkajo de to ganita. Engkana makkedai, nappanna wita naseng ballena iro tauwe. Makkeda engka mana melo ibage, maji na deje pole gagai. Mana aganna je Nabitta melo ibage na deje ga tokkajo ciddi moi. Maddapi pangulutta Abu Hurairah, Pak, maka muncul pernyataan yang luar biasa, tabe, taparajakka dampo. Aga naseng pangulutta Abu Hurairah, muruntu niga naseng manana Nabitta. Maka orang saat itu mengatakan, "Mana aga je iruntu na de aje gaga marigaga." Maka ini adalah pelajarannya, Pak. Makkedai pangulutta Abu Hurairah, "Iye ko mana waramparang melo mutajeng ko Nabitta pura de na gaga." Magi nengka makkeda ka engka manana Nabitta melo ibagi, nasaba manenneng naseng makkukkue. Siaga ettana engka lisunna Nabitta ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Magi sedding nengka samanna mallupa-lupaini kedo-kedo malebbi'na enrengngi abiasang madecenna Nabitta. Bukankah Rasul itu, Pak, bukankah Nabi itu de' napaja napakatuo-tuo masigi'e, tempat salat, tempat untuk berbagi ilmu dan sebagainya, maka masjid jadi pusatnya. Tapi saat itu, Pak, samanna mabelani passingkerru'na tauwe, Pak, okko Nabitta. Maka orang kembali kepada pekerjaan dunianya. Lantas tiba-tiba, iye ko narapi parentana Puang Allah Ta'ala, ipukengka pakkasiwiangngi samanna mabboko enrengnge mabela maneng. Makana makkedai pangulutta Abu Hurairah, iye ko melo ko runtu'i mana deceng-decenna Nabitta. Narekko melo ko missengngi mana sitongeng-tongenna Nabitta, manana Nabitta, de' gaga sangadinna pakaroa-roai bolana Puang Allah Ta'ala, maka isilah masjid itu dengan ta'lim dan pendidikan agama. Maka itulah yang membuat Abu Hurairah, Pak, demi Allah saya sampaikan. Iyanaro nassabari pangulutta Abu Hurairah, Pak, samanna sedding manenneng. Maka tabe, taparajakka dampeng. Tello doang maneng tau, Pak, iya simateppakeng ke agaga makke, Pak. Doakan orang-orang yang mengadakan hal-hal seperti ini. Nasaba magai, yaitu, Pak, narekko agama icorita, itu adalah wadah dan jalan. Sarekkuammeng iyaro idi atitta simata madecengi assingkerruangngi ri Puang Allah Ta'ala nennia ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, tabe, meloka makkutana, biasaki marello doa, Pak? Biasaki? Biasa? Oh, biasaki di? Deple na marepa ro. Hah? Apa iye tu ko to makkeda biasa, Pak, iye pa tu na to marello narekko engka siakkattai. Iye ko de gaga paja si. Tabe. Iyero ko to marillau ko Puang Allah Ta'ala, Pak, aga je biasa illau ro? Aga biasa illau? We, onroiganna je minni lo, Pak, de ga nissatta puci dimu. Onroiganna? Iyako engka tau marillau doang ko Puang Allah Ta'ala, eh, Puang, alekka disi-disi, de'na salah, Pak. Orang yang berdoa minta kelapangan rezeki, silahkan. Eh, Puang, tapassagene pappedalleku, tapattuju-tuju wija-wijakku dan sebagainya, boleh. Tapi narekko ilampa-lampai kitta'na to panritata, Pak. Syekh Tontowi di dalam kitab Al-Wasit narampai, iyeko engka ata melo marellau, Pak. Narekko engka ciddi atanna Puang Allah Ta'ala melo pappalai duai limanna. Karena berdoa itu, Pak, iyero to marellau doangnge, Pak, mesti yappitengeng-tongeng attunrukenna alewe ri Puangnge. Nasaba de'na siddi dua rupa tau, Pak, makkoki marellau doangngi, samanna je seddi makuttu-kuttuni makkai limanna. Iye naddoa je napalenna bawang meni limanna ko poppanna. Biasaki mita to makkoro marellau doa, Pak. Iyana rellau doa je, samanna je, depa nakkai limanna de mettona na yakin. Nasaba magai. Iyana doa te napalenna bawang meni limanna ko poppanna. De je nasala, Pak. Cuma iyaro itellae paddoangeng madeceng, Pak, mesti yappitengeng-tongeng batewe marellau. Okkona lagi padatta rupa tau, Pak. Iye ko to melo marellau na de je to masiri mappala. Tolino yonroi iye. Bagaimana seandainya itu kita bawa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maka okko ko lagi rupa tau de masiri mappala, maka kepada Allah pun kita mesti demikian. Makanya kan Nabi kan menyampaikan, Pak, namasiri Puang Allah Ta'ala ko atanna, Pak, narekko engka ata nita marillo doang, kemudian dia mengangkat kedua telapak tangannya, maka Nabi menyampaikan, de'pa mupanonno i limammu, engka memang ni barakkae okko ilalenna dua pallawangeng limammu. Makanya Syekh Tontawi mengatakan, iyako engka aga-aga makanja nillau atae, Pak. Iyako engka aga-aga masaro lebbi nillau atae, de'na gaga aga-aga kaminang masaro lebbi nillau tassiddi rupa tau, sangadinna mintalah kepada Allah agar Allah memberikanmu yang dinamakan dengan hidayah. Apa tiroang, Pak? Agama mengatakan hidayah. Makkedaki idi iye tellae hidayah, Pak, apa tiroang, jello. Nasaba magai? Iyena agaga, Pak, kaminang masoli e. Inilah nikmat yang paling mahal di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak orang yang tahu terhadap Allah, tapi belum mendapatkan hidayah, maka keislaman belum mereka genggam. Makanya hidayah itu, Pak, luar biasa. Iyero apa tiroangnge, Pak, anu madeceng. Makanya dalam Al-Quran, bahkan dalam salat, de' napaja illau doangeng ilalenna sempajatta, Pak. De' napaja illau ri Puang Allah Ta'ala. Aga illau ri Puangnge? Di dalam suratul Fatihah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina, ihdina, ihdina siratal mustaqim. Akkasiaga tabaca laleng tassiesso-sioni, Pak? Kasiagai? Akkasiaga tillau? Berapa kali kita baca dalam sehari semalam? Wekkali? Wekkali? Wekka 17, Pak. Wekka 17. Akka 17 ilalenna sempajang parellue, Pak, tillau ri Puangnge. Dan itu ada di dalam tiap-tiap rakaat salat. Wekka 17 tarillau ri Puangnge, "Eh, Puang, jellokekka laleng, laleng, laleng." Be, Bu. Aga je bettuanna ihdinas siratal mustaqim? Tunjukkan aku jalan. Oh, ala deceng lauki pengajian, Pak. Ala deceng. Oh, jadi iyero idi katabbettuang ihdinas siratal mustaqim, ya Allah. Jellokekka laleng malempue, betul? Betul? De'to nasala, Pak, de'mi namakanja tujunna. Iyero mustaqim tabe, iyetu mustaqim, Pak, wedding ibettuangi malempu, masaro lebbi ibettuangi malomo. Magi nengka? Iyeko malomo ilalenna tassidde rupa tau, Pak, pasti malempu i akkatutungenna. Makanya ihdinas siratal mustaqim itu, Pak, makke bettuang sitongeng-tongenna, eh, Puang, jellokekka laleng malomoe. Nasaba iyeko malomoni akkatutungenna rupa tauwe, yakin pasti mattuju-tuju lalengi pangkaukeng linona enrengnge akhera'na. Maka mustaqim itu, Pak, bisa diartikan lurus, tapi lebih baik dan lebih utama kita artikan sebagai jalan yang mudah. Nah, iro, Pak, iloko Puangnge. Nasaba iyeko Puang Allah Ta'ala pappelomoi, Pak, laleng akkatotongetta. Yakikka iya, Pak, namo siaga eganna tau lino melo hamba-hambaki, de'to gaga nangnge susah. Kenapa? Allah yang mudahkan. Alena Puang Allah Ta'ala pappelomoi. Iyeko Puang Allah Ta'ala pappelomoi laleng akkatotongetta, Pak, maka dunia dan isinya ini Allah akan tundukkan. Kenapa? Karena tiap-tiap ikhtiar kita siengkangengi jello'na lennia laleng pappelomona Puangnge. Ihdinas siratal mustaqim. Illauni iro, Pak. Maka kita minta kepada Allah hal-hal seperti itu. Nasaba ketika Allah memberikan kemudahan dalam jalan kehidupan, sininna tu, Pak, wassele'na risota, iyana tu nawedding mancaji aga-aga ipake mareppe ri Puangnge. Narekko siengkangenni elo Puang sibawa tetti pusa hallala'ta, maka itulah yang dinamakan dengan nikmat dan berkah dari apa yang Allah titipkan dalam kehidupan. Saba' de'na siddi dua rupa tau, Pak, yallupai siseng tu matu ko Puangnge. De'na cedde rupa tau, Pak, mapparotes yokko Puangnge. Nasaba' iyatu tauwe matu, Pak, itu upatokkong okko akhera maddupa-rupa to. Engka tau ripatokko ri Puang Allah Ta'ala, Pak, de'pa natokkong engka memenni malaika'e tajengngi. Mamagi-magi idi maneng namakkero, Pak. Semoga kita termasuk orang-orang yang ketika akan dibangkitkan di padang mahsyar, ada malaikat yang akan menunggu. Aga nasa malaika'e, Pak? Ketika manusia ini muncul di padang mahsyar, malaikat mengatakan sebagaimana Allah sampaikan dalam Al-Quran. Aga napau malaika'e? "Salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar." Nasseriko asalamakeng iko to makanja'e asabbarakemmu. Fa ni'ma uqbad dar, anyameng-nyamengini anu iya engkae najjancia Puang Allah Ta'ala. Oh, ternyata, Pak, werekkada mammulangnge matu narampe-rampe Puang Allah Ta'ala. Nennia narampe malaika'e ri akhera, de'gaga sangadinna, Pak, werekkada sabbara'e. Magi nengka sabbara'e, Pak? Kenapa Allah mengatakan, "Salamun alaikum bima sabartum"? Magi nengka asabbarakeng, Pak? Nasaba okko lino, narekko tania asabbarakeng, Pak, yewangngi de nagaga pappideceng wedding jaji. Pada-pada iye. Benne tania asabbaraketta maneng kapa, Pak. De naje tamelo masigi. Engkami cedde asabbarakeng maka iyeja. Tajallokeng aggere ciddi, Pak, pakkasiwiang deceng, ide ina tania asabbarakeng. Semua ibadah yang ada dalam Islam pasti asabbarakeng tu, Pak, yewangngi. Makanya tidak salah, yeko ipatokkong te matu ri akhirat, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Salamun alaikum bima sabartum." Nasseriko asalamakeng iko to makanja'e asabbarakemmu. Mabbere jama'i tauwe. Engka moi tauwe tudang-tudang nekia makanja asabbarakemmu, ai engka ko pole. Nagau bawakko padammu rupa tau, musabbarakengngi, alhamdulillah. Napau-paui tauwe pappejata apa, napau-pauki tauwe addimonringetta, naluru tasabbarakengngi, alhamdulillah. Nisiriki ati padatta rupa tau, Pak, naluru isabbarakengngi, alhamdulillah. Jaji de' je gaga de' tasukkuruki, Pak. Makanya tabe taparajakka dampeng. Yeko engka tau de' gaga to masiri ati, Pak. Tanaya paui tapadangara taparajakka dampeng. Yeko engka tau tetiaji na de' gaga to masiri ati koi diai. Salebanni tu kampung itu. Nasaba itu siri ati, Pak, okko tena madeceng, okko tena maja. Makanya polta Syekh Muhammad Mutawalli Asy'arawi narampengekki, yekko engka tau, Pak, engka masiri ati ko ri decengnge, sukkuruki. Tasukkuruki, Pak. Nasaba magai, yekko engka to masiri ati okko idi, Pak, berarti engkami tu mita lebbi cedde okko idi daripada gaga okko alena. De'ga ko alena, Pak. Makana iya ko engka to masiri ati ri pappedecengnge, Pak, madeceng. Itu bagus. Tapi iya ko mubawa lo masalai, Pak, itu siri ati ina tu simata pasolangiki. Itulah yang merusak. Maka de'na gaga pada deceng idi tolinoe, Pak. Narekko siengkangengngi pappelomona Puangnge sibawa akkatta madecetta na irampe-rampe ale malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iya jama-jamatta, Pak, luar biasa. Selama kita duduk bermajelis, ada malaikat yang de' napaja millau doangekki. Engka malaikat de' napaja simata millau doangekki, "Eh, Puang, addampengi atammu nennia akkamase tokko, Puang. Ampuni mereka, ya Allah, dan rahmati mereka, ya Allah." Siapa yang mendoakan kita seperti itu, Pak? Malaikat. Maka bermajelis itu, Pak, memang butuh sabar juga. Makanya Allah sampaikan, "Nesseriko asalamakeng iko to makanja'e asabbarakemmu." Nasaba iya nengka tau nita decengnge, Pak, namadeceng mo alena sima teppu sabbarakengngi pappedallena anrengngi pappetotona Puangnge. Maka itulah sejatinya hamba-hamba yang pandai bersyukur dan ikhlas. Nasaba de'na cedde dua rupa tau, Puang. Jangankan melihat kebaikan, namuji nengkalingami pappedecengngi, Pak, masumpa to pappeneddinna. Ada orang seperti itu. Aja nanite decengnge, nangkalinga lagi decengnge, Pak, namasumpa pappeneddinna. Ini atau lain cerita, Puang. Ini kisah nyata. Engka masigi pura jokkai, masigi baru. Baru. Iyero panitiana masigi e, Pak, baru to. Pegawai sara'na baru to. Baru maneng. Pura le resmikan masigi e, nasaba masigi baru, panitia baru, pegawai sara baru, baru to samanga'na. Ti samanga maneng mappamula panitia lettu parewa sara. Onro samanga'na, Puang, tassijammi elona tama wettue nagarusuni mappangaji. Wah, samanga tongeng. Sijammi elona tama tede gaga. Maddengngo-dengngoni pengaji okko manare. Berjalan waktu, Pak. Makkomoti najamana, tinajamana iro, Pak. La ilaha illallah. Mubba tongenni to malasae. Pekke batena mubba to malasae, Pak. Engka okkoro bola ko sidappena masigi ai. Tidena je nami radda pappeneddinna, Pak. Iyena mangaji radiona masigi masumpa siatinna. Dena nulle perrengngi, ede tongengngi, Pak. Ini kisah nyata, Pak. Timu-timunna iro imangngi sibawa doccilikku mengkalinga. Auna padanna. Makkomoti mappangajinna patei ti masumpa yatinna. De nanulle perrengngi kancani. Mubbanni lasanna. De nulle perrengngi, Pak. Lo sisengngi padangngi pagawe sara sibawa panite. Bae, naperreng. Naperlo padangngi. Aga napau? Pak Haji. Maje nengka naseng idi sibawa pagawe sarae. Manengka manaje makkualelekki. Maleleng laddekki. Depa je naseng baja tamu wettue mappangajini. Lepada sisengngi makkeda, "Nak, iyegoro ko mappangaji ka uganggu ko ga?" Aga napau? Detto je naseng naganggu ka ye, detto naganggu ka. Nalicco-licco ma naseng. Keadaan he. Weh, lasa pa iye. Lasa tongengngi. De je naganggu ka, nalicco ma. Jaji wengka ko kasi lo keppadakki e, ai nalicco-licco ka tu ko mappangajiki, nawele pada sisa muna makkeda e, na, na, na. Iyaro pale ko mappangaji ka, muli ilicco-licco ko pale. Makkeda iye. Sisenna makkeda imangnge, tabe na. Magiro pale iko mappabbottingngi maccera anak mappanre temma i bali bolamu, muala paccayya-cayya, detto nengka makkeda naliccoko. Namappammula ele ti naliccoko, lettu wenni, matinro manenni tauwe, magi mana de nengka makkeda mulicco-liccoka. Sedangkan iye aya'na Puang Allah Ta'ala, de toje napuppu esso puppu wenni wappangajiang, tapi magi pale nengka naliwe sumpe'na pappeneddimmu, narekko aya'na Puang Allah Ta'ala melo irampe-rampe. Tabe, Pak. Taparajakka dampeng. Maka ketika potensi hidayah dan iman itu masih ada, Pak, iyanaro naparellu simata ipiara-piara. Iyanaro parellu simata ipadecengi. Sarekkuammenggi sininna anu iya engkena papolengekki Puangnge, pappenyameng iya engkena paddibolangekki Puang, iyanaro matu pada wedding mewaiki. Nasaba tabe, Pak. Wih. La ilaha illallah. Detto naganggu tapi nalicco-liccomi, Pak. Siddi to passalangie, Pak. Dan tidak sedikit manusia yang seperti itu, Pak. Seolah-olah merasa terganggu ketika ada kebaikan. Seolah-olah mereka terasa terganggu dan terancam ketika kebaikan itu kita ingin lakukan dalam kehidupan, Pak. Makana iya ko melo ko mite kanja'na teppe'na tauwe, iya ko engka deceng nita, Pak, ite makkeda magamo pappeneddinna. Iya ko salewangengngi atinna mite itu pappedecengnge, berarti ada ketenangan yang Allah tanamkan dalam kehidupannya. Tapi ketika kebaikan yang kita saksikan itu samanna magaru-garu pappeneddingnge, makanya kita berlindung kepada Allah. Makanya iyanatu parelluna paitellae apatiroang. Itulah pentingnya yang dinamakan dengan petunjuk. Bahkan gurutta sampaikan, "Allahumma inni as'alukal huda." Eh, Puang, alekka jolo apatiroangngi, Puang. Kenapa? Ketika hidayah yang kita minta di awal doa, maka itulah yang akan menjadi jalan kemudahan di dalam kehidupan kita, Pak. Iko engka apatiroang maddibola, Pak, namattuju lala je werekkadatta. Makanja bateta mappangkaukeng, masengereki ri padatta rupa tau. Malebbiki ri padatta to ripancaji. Napakalebbitta padatta to ripancaji tania nasaba nacengerinna waramparatta, nasaba magai? Nasaba engka ada pangadereng enrengngi passengereng malebbi simata tapubiasangeng. Maka coba kita bandingkan, Pak. Wedding mutu ipakalebbi tokki waramparangngi, Pak. Tapi lebbi decenna tokki waramparangngi siengkangngi sibawa pangkaukeng malebbi'na enrengngi ada pangadereng madecenna. Makanya yang kita minta itu adalah petunjuk. Illau laloi, Pak. Padani ro nangnge wasengnge. Samanna masussa pappeneddinna narekko iyana mangaji radiona masiga endoe. Monisi. Iya je ko makkeda monisi engkangkamu, biasa lalo engka tau, Pak, tabe, ko engka tersinggung wattungka. Biasa lalo engka tau, Pak. Labani sempajang loro alarapanna, natappa mangaji masigi'e, natappa makkarasi. Assara'si. He, mangaribisi. La ilaha illallah. Aga memeng pale tita tajeng. Apa iya nengka tau makkeda iya ja tu sitongeng-tongenna sempajangnge jama-jama pallalang, oh, labani. Paje massempajangnge nalla manasa je itu. Biasa tongka te paje bawani massempajangnge jama-jama bukku. Makkeda tosi ka, yeko engka tau makkeda itu sempajangnge jama-jama bukku, aja mo macai, Pak, makko memeng. Apa iya sempajangnge pangka pa bukkuna nasaba rokoki. Jaji aja mo tamacai. Jadi yang lebih penting daripada itu, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, tapakanjaki assingkerrongenna atitta ri Puangnge nennia ri Nabitta, sarekkuammengngi simata maddibolai apa tiro tongeng-tongengnge pole ri Puang Allah Ta'ala. Aga gunana, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, sarekkuammengngi aga iya engke maladde ipucinna-cinna, aga iya engke maladde ipunawa-nawa, iyani ritu sarekkuammengngi napasalewangki Puang Allah Ta'ala, bukan dalam kehidupan hanya saja, tapi mammagi-magi mancaji asalewangeng toi pa ri paccappurenna katotongetta. Mancaji deceng toi pa ri paccappurenna katotongetta. Apalagi narekko amatia, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, seolah-olah hari ini kita diuji oleh Allah setiap saat dan setiap waktu kita mendengarkan orang-orang yang meninggal. Jadi persoalannya bukan persoalan kita takut terhadap mati, tapi bagaimana dengan nikmat yang masih Allah titipkan ini ipakkeguna sarekkuammengngi mega bokotta. Sarekkuammengngi namega pappidecitta, nawedding simata ipudecing ri munri mateta. Makanya biasa pa urampe makkadae, yero je idi tolinoe, Pak, aja memang naje mumate ko de musogi. Upakkolingke. Yero idi tolinoe, Pak, aja naje mumate ko de musogi, apa iya nengka tau mate na de nasogi rogi laddani tu. Makkeda te magi nengka makkoro, taitani. Satu, aja mumate narekko de musogi pakkasiwiang. Nasaba magi, yeko kasiasi pakkasiwiakki de gaga matu yewa siraga-raga tu. Yang kedua, aja mumate narekko de musogi passengereng. Nasaba magai, yeko engka tau mate temmaddibola passengerengnge ri munri matena, tabe, maka orang terkadang akan melupakanmu dalam kehidupanmu selanjutnya. Nasaba magai, rampe-rampe decenna tolinoe paritujunna to mate mancaji paddoangeng. Saya ulangi, rampe-rampe decenna tolinoe ri to matewe, maka itu adalah doa. Maka baiknya, Pak, decenna tolinoe narekko engka tau mate, Pak, nasogi passengereng, wee kasi mate ni anu, tona tu tau kanja'na, tona tu tau de nengka nakacekkai bare jama'na, tona tu tau kanja'na pangkokenna anrengngi timun-timunna. Maka setiap ungkapan yang dikeluarkan oleh orang dunia terhadap kebaikan orang meninggal, maka itu akan menjadi kebaikan untuknya. Dan yang ketiga, Pak, aja mumate narekko de musogi pallebbireng. Bettuangenna ada, yeko mate ko, Pak, sarekkuammengngi madecengngi alebbirenna paddimunritta. Ana'ta enrengnge wija-wijatta, Pak, tapakessingi nasaba magai. Alena natu, Pak, matu mancaji laleng alebbiretta. Betapa banyak orang tua mulia ketika hidupnya, tapi ternyata paddimunri iya engke nasalai, Pak, ternyata lennye'i alebbireng iya engke simata iwerengngi. Olehnya itu, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, mammagi-magi Puang Allah Ta'ala, Pak, napabbarakkai sininna pappenyameng iya engke napaddibolangeng mopi. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala de napaja napakengkangaki apatirongnge, sarekkuammengngi nattuju laleng sininna jama-jamang linota, nattuju laleng sininna jama-jamang akhirata. Makanya insya Allah, semoga kita termasuk yang digolongkan oleh Allah sebagai orang-orang yang akan mendapatkan nilai dan kemuliaan daripada sabar itu. Sebagaimana yang Allah janjikan dalam Al-Quran, "Innallaha ma'as sabirin." Majeppunna Puang Allah Ta'ala sibawai to sabbara'e. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nulle nakapange sempat rampe-rampengki ilalenna iya subuh mabbarakkae. Mammagi-magi simata napaddibolangi Puang Allah Ta'ala awatangeng madeceng, napaddibolangki Puang Allah Ta'ala awatangeng untuk simata padecengi akkatotongeng linota, dan sama sekali kita tidak pernah melupakan kehidupan akhirat kita. Napassalamaki Puang Allah Ta'ala, Pak. Napassalamai Puang Allah Ta'ala sininna resona linota. Napabbarakkakangi enrengnge napassalamaki Puang Allah Ta'ala wija-wijatta. Yang insya Allah semoga kita menjadi menjadi orang-orang yang sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, segala yang benar tentunya datangnya dari Allah, khilaf keliru datangnya dari pribadi hamba. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.